sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan erpalasken Jeremia 1 ayat 10. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajaan-kerajaan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhanta arah ngendeken Kitap Ende-enden 187. Perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Gundari sibengketi responsoria, pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia. Dibatanta la erngadi-ngadi ngkepkep dingen mpelimbarui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si nugu-nugu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu jadi temanNdu, maba kiniulin i bas kegeluhen gereja, terpujilah Kam rasa lalap. Iakap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendiloNa. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa, alu ngendeken Kitap Ende-enden 374. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pengehan pusuhku, si nderita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejaNa? Marilah kita bengket ku paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari, alu ngendeken Kitap Ende-enden 377. Kuakuken me dosaku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng ateNdu, pengarapenku, i teruh perkuahNdu malem pusuhku. Keleng ateNdu, pengarapenku, i teruh perkuahNdu malem pusuhku. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken kataNa man bandu, si ngakuken dosa-dosandu i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Erpalasken Jesaya 1 ayat 18. Malem ateta perban dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka mari sipuji Tuhanta alu ngendeken Kitap Ende-enden 386. Tuhanta perbahan geluhku, maka kekurangen aku. I tengah balbal si ngerana, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam pengalamengku, temanindu i bas dalanku. Tuhuman penentangku, perbahan Tuhan temanku. Alu mehamat perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Gundari mari sioge Kata Dibata bagin si pemena i bas minggu enda, erpalasken 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, bagenda Kata Dibata. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca. Sebab la lit palas si deban si banci ipajekken, seakaten palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas ntah pirak, ntah batu permata i bas ia majekken i babo palas e, ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sebab i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin si tuhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah, tapi ia iselamatken nge bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma itehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e, sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Amin. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ope denga sibegiken kata Dibata, mari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu. I bas Minggu Reformasi Gereja enda, tetap iatankenndu kami guna jumpa ras Tuhan, walape ilakoken kami tetap i rumah kami sekalak-sekalak. KataNdu kentisik nari ate kami guna ibegiken kami si peseh kemahenNdu enda. Pasu-pasuNdu kami kerina, terkhusus kemahenNdu si nehken kataNdu. Gelah tuhu-tuhu peratenNdu saja si jadi, labo peraten kami manusia. Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina, gelah kami ngasup ngangkai kai si ngena ate Tuhan. Terpujilah gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man Tuhan. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Reformasi Gereja enda, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta wari enda erpalasken padan si ndekah, 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14. 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14 alu tema Reformasi Spiritualitas. Iogeken kami jenda nari 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14. Kata Dibata si seh man banta wari enda memang agak gedang, tapi mari siperdiateken kata demi kata arah Pustaka Si Badia si ioge kita. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala, enda jadi perikop Kata Dibata man banta. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton, itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitab Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja ndeher binangun kinirajan, e maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man bana. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitab e, janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia imam si mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, ndeherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan ndeherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibabana ku baluren Kidron, i darat kuta icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e imelketina. Iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit ndeherken kerabengen si ipajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabengen si mbelin adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala, i baluren Hinom pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna ngamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen, ndeherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawe tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase, i bas duana kesain Rumah Pertoton e iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si iciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna ngamati Dewi Asera itabahna. Jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Amin. Seh jenda kata Dibata si jadi palas man banta wari enda. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tetap sikataken bujur man Tuhan. Wale kondisi gundari pe, kita mungkin lenga banci hadir i gerejanta secara fisik, tapi kehadiren Dibata enda la ibatasi ruang dan waktu. Ras ingan i ja kita paksa enda guna muji Tuhan. Walau pe paksa genduari i tengah-tengah gerejanta lenga banci ka ilakoken i tengah-tengah gerejanta secara live streaming, tapi enda pe labo jadi sada hambaten guna kita menyembah Allah kita yang penuh kasih. Minggu enda igelari Minggu Reformasi Gereja, ngingetken kerna peristiwa 503 tahun yang lalu, i ja tepatna tanggal 31 Oktober 1517 i Jerman. Seorang tokoh yang bernama Martin Luther memprotes gereja Katolik Roma yang sudah berabad-abad hidup dalam kegelapan. I ja teologi ras praktek gereja lanai sesuai arah Kata Dibata erpalasken Pustaka Si Badia. Bukan hal yang mudah bagi Martin Luther untuk melakukan reformasi. Dan bukan hanya dikeluarkan dari gereja Katolik Roma, tapi hak kewarganegaraannya juga dicabut karena dia berani menentang apa yang diaturkan gereja Katolik Roma paksa si. Artina, icabut kewarganegaraanna, maka ise pe banci mbunuh ia, ras kalak si mbunuh ia pe labo ihukum. E kap ngerihna pengaruh Martin Luther paksa si nandangi gereja Katolik Roma. Martin Luther mampu ntah pe nggit guna mereformasi gereja paksa si, karena dia benar-benar memahami isi firman Tuhan dan kehendak Tuhan dalam hidup manusia, ataupun termasuk dalam dirinya sendiri. Kehendak Tuhan yang sebenarnya, yang selama ini sedikit diselewengkan oleh gereja. Temanta minggu enda mekap reformasi spiritualitas. Kamus Besar Bahasa Indonesia mengartikan reformasi merupakan perubahan yang dilakukan secara drastis untuk perbaikan, baik dalam bidang sosial, politik, agama, dalam masyarakat dan negara. Sedangkan spiritualitas yang dasar katanya berasal dari spirit, e maka enda artinya sebagai sesuatu yang berhubungan dengan jiwa manusia, bisa diartikan sebagai kehendak ataupun kedekatan jiwa seseorang dengan Sang Pencipta dalam jalinan religius. Seseorang yang dikatakan berspiritualitas adalah orang-orang yang jiwanya dekat kepada Tuhan. Jadi, reformasi spiritualitas adalah sada perubahan, sada pembaharuan secara drastis untuk perbaikan hubungan kedekatan jiwa manusia dengan Sang Penciptanya, yaitu Allah itu sendiri. Tuhan selalu menginginkan agar manusia, ntah pe kita, dekat kepada-Nya, ndeher ras Ia. Tapi manusia tidak selalu begitu. Banyak manusia, ntah pe kegeluhenta, lebih memilih hidup jauh dari Tuhan. Atau banci ndeher ras Tuhan, tapi kentisik saja. Kenca si banci ntah pe nukah ka kita berpaling dari Tuhan dan berpaling kepada ilah-ilah, berpaling kepada berhala-berhala yang disembah oleh dunia ini. Akan tetapi ada juga yang setia dekat kepada Tuhan walaupun jumlahnya tidak banyak. Mereka yang dekat kepada Tuhan inilah yang dikatakan berspiritualitas. I bas Israel Utara, ntah pe si ikataken kerajaan Israel, lit 19 raja, tapi tidak semua raja itu hidup takut akan Tuhan. Di Israel Selatan, yaitu yang dikatakan Jehuda, lit 20 raja. Piga-piga di antaranya ada satu orang perempuan, seorang ratu yang bernama Atalia. Tapi hanya beberapa saja si mbiar man Tuhan, erkemalangen man Tuhan. Di antaranya e mekap Yosia, si jadi kata perikop kata Dibata man banta wari enda, ntah pe Josia. Raja yang takut akan Tuhan. Siapa Josia? Adi sinen i bas kata Dibata, ope denga pasal enda, i bas pasal 22 ikataken, Josia diangkat menjadi raja ketika umur 8 tahun. Di tengah-tengah situasi kerajaan yang secara total menyembah berhala. Manasye e mekap nini bulangna, ntah pe bulangna, ras Amon e mekap bapana, ope denga ia jadi raja, duana nggeluh jahat di mata Tuhan. La mbiar man Tuhan, dungna bulangna, bapana, nembah berhala. Tapi masa pemerintahan Josia e labo ndekah, hanya 31 tahun. Adi sihitung i bas usiana pe la genap 40 tahun enggo ia nadingken doni enda. Tapi pengaruhnya luar biasa. Senina ras turang, kegeluhen Jehuda, kerajaan Jehuda, ope denga Josia memerintah, memang kegeluhen yang menyembah berhala. Dan itu terjadi perban secara politik, kerajaan Jehuda di bawah tekanan kerajaan Asyur. Sehingga raja-raja Jehuda cenderung cari muka kepada bangsa Asyur guna kai? Gelah ia kerina banci aman kegeluhenna. Kerajaannya aman atas serangan Babel. Dungna kai si jadi? Kehidupan keagamaan mereka bukan lagi monoteisme, tapi menjadi politeisme. Iman dijual untuk kenyamanan kekuasaan. Iman dijual agar mereka bisa nyaman bertahan untuk tetap menjadi raja. Sehingga mereka menjadi penyembah-penyembah berhala. Banyak patung-patung yang disembah, patung-patung yang dibuat. Ternyata senina ras turang, kegeluhen ndayaken kiniteken guna sada kekuasaan itu bukan tren saat ini saja. Alkitab menjelaskan dari dulu, ternyata orang berani menjual imannya untuk mendapatkan kekuasaan, untuk mendapatkan kenyamanan. E maka kegeluhenta gundari selaku kalak Kristen pe harus hati-hati. Karena sering sekali kehidupan orang Kristen berani menjual imannya hanya untuk kenikmatan dunia, ketenaran dunia, dan kenyamanan hidup secara dunia. Dan itu tidak diperkenankan di hadapan Allah. Tapi Josia berbeda. Ia ngelakoken kai si benar i hadapan Dibata. Ia ngikutken teladan nini bulangna e mekap Raja Daud. Itulisken i bas 2 Raja-Raja 22 ayat 2. I ja ia mbiar man Tuhan, erkemalangen man Tuhan. E maka i bas ia iangkat jadi raja. Kenca tahun pe-18-ken pemerintahenna nina ikataken i bas 2 Raja-Raja 22 ayat 3. Maka je ipepulungna kerina imam-imam. E maka ipindona man sekalak imam besar e mekap Hilkia, gelah banci ngenin kai si terjadi i bas rumah pertoton. Uga si ilakoken kerina imam-imam i bas rumah pertoton e. Ternyata apa yang terjadi? Para imam banyak menjadi koruptor-koruptor i bas rumah pertoton. Maka kalak enda kerina pe iradasken, tapi ikernepken, ihukum oleh Josia. Maka i bas si e pe Josia mindo gelah banci iogeken kai kin kata Dibata si itulisken, si lit terdat i bas rumah pertoton paksa si e. Maka Imam Hilkia pe mindo man sekalak nabi diberu si ergelar Hulda. E maka ikatakenna, maka nina Tuhan, Jerusalem akan dihancurkan oleh Allah. Dan itu sudah ditetapkan oleh Allah. E maka guna banci uga gelah rawa Dibata e la terjadi i bas kerajaanna, kegeluhen kalak Jehuda paksa si. Maka Josia menjadi raja, ipepulungna kerina imam-imam, ipepulungna kalak bayak, kalak musil kerinana, guna naksiken uga harus ilakoken kai si ngena ate Dibata. Maka ia mencoba memperbaharui kegeluhen kalak Jehuda, memperbaharui kiniteken kalak Jehuda, guna kai? Gelah ndeher ras Dibata. Labo hal si mudah memang i bas ia ngelakokenca. Tapi keberaniannya, ketika dia sudah mendengar perintah Tuhan, undang-undang Dibata, maka tindakannya langsung dilakukannya dengan menghancurkan semua patung-patung sembah-sembahan, baik si terbuat emas, pirak, ras si debanna, e iradaskenna kerina, ikernepkenna, bahkan itutungna kerinana i bas peninggalan-peninggalan raja Jehuda ope denga ia. Itulah keberanian Josia. Ras kenca ia jadi raja, untuk pertama sekali setelah Raja Hizkia melakukan perayaan Paskah, maka dia melakukannya lebih besar dari apa yang sudah dilakukan. Sebab bulangna ras bapana la ngelakoken si, karena mereka menyembah berhala. Tapi ketika dia sudah menjadi raja, dia pun melakukan perayaan Paskah yang luar biasa, mengingat bagaimana pimpinan Allah dalam hidup bangsanya. Tek man Tuhan, ngaloken undang-undang Tuhan, ngelakoken undang-undang Tuhan enda isilakoken Josia. Kai si ilakoken Josia senina ras turang pada usia yang sangat muda? Adi sihitung, ketika umurnya 20 tahun, dia berani melakukan itu. Sabap ikataken ia inangi tahta 8 tahun, e maka kenca kerajaanna 12 tahun kan, maka e pe ia berani melakukan kebenaran seturut dengan kehendak Tuhan. Kenapa dia berani melakukan itu? Karena dia mengandalkan Tuhan. Dia mau memperbaharui hidupnya, memperbaharui hidup bangsanya, supaya bangsanya bisa berkenan di hadapan Allah. Josia membuktikan usia muda bukan sebuah hambatan untuk berbicara kebenaran, melakukan tindakan yang benar. Terlebih dia mampu untuk bertanggung jawab ketika posisi raja itu ada pada dia. Bagi ogenta i bas Jeremia pe, i bas masa mudana ia idilo Dibata, maka i bas e Dibata pe enggo ngataken man bana, ia ipindoken Dibata guna ngeradasken, ngukum bangsana si erbahan si la ngena ate Tuhan. Tapi kenca pe e ipulihken Tuhan. Masa muda Josia, masa muda Jeremia bukan hambatan untuk dia melakukan kebenaran seturut yang Tuhan inginkan. Hidup kita bukan persoalan berapa lama kita hidup di dunia ini. Tapi selama kita hidup, walaupun itu hanya sesaat, apakah hidup kita menunjukkan kehidupan yang bermutu? Kehidupan yang memberi makna. Enda me kap iajuk kita arah reformasi spiritualitas i bas wari enda. Reformasi spiritualitas itu dibutuhkan adanya kesadaran akan kelemahan, kesadaran akan dosa yang telah diperbuat, dan keinginan untuk bertobat, keinginan untuk berubah, keinginan untuk diperbaharui berdasarkan firman Tuhan yang tertulis dalam Alkitab. Senina ras turang, hal enda ngingetken man banta, bagaimana mungkin kita mau mereformasi diri kita kalau kita tidak pernah membaca firman Tuhan dalam Alkitab? Itu juga tidak benar. Tapi ketika Josia meminta supaya diartikan maksud Tuhan, maka arah e ia pang la hanya mereformasi diri, tapi mereformasi kerajaannya, mereformasi semua rakyatnya, agar rakyatnya bisa dekat kepada Tuhan. Begitu juga kita. Tidak akan terjadi pembaharuan hidup dalam diri kita jika kita tidak pernah membaca firman Tuhan dalam Alkitab. Terlebih bas kondisi paksa genduari. Memungkinkan kita untuk banyak belajar firman Tuhan dari khotbah-khotbah di channel YouTube yang saat ini mudah untuk kita lihat. Kita boleh memilih pengkhotbah-pengkhotbah yang terkenal menurut kita. Tapi kalau kita cuma mendengar, kalau kita cuma hanya menonton, tidak membaca Alkitab itu sendiri, itu tidak jaminan. Tidak akan mungkin bisa mereformasi hidup kita. Tidak akan bisa memperbaharui iman kita. Karena bisa saja apa yang dikhotbahkan, apa yang kita dengar, itu tidak sesuai dengan firman Tuhan yang tertulis dalam Alkitab. Oleh sebab itu, ini kesempatan bagi kita. Ketika saat ini, kondisi saat ini kita boleh banyak belajar firman Tuhan dari media-media sosial, produk-produk online apapun yang bisa kita dapatkan. Tapi jangan lupa, baca juga Alkitab. Cek kebenarannya. Ula hanya begi saja, ula pada nonton saja. Si erbahanca mon-mon pe lanai kita sieteh apai si tuhu, apai si lang. Tapi bacalah firman Tuhan, kebenarannya, agar kita bisa mengerti yang sebenarnya kehendak Tuhan. Pembaharuan spiritualitas memampukan kita melakukan kehendak yang benar, kehendak Tuhan yang diinginkannya, seperti apa yang dilakukan Josia. Roma 12 ayat 2 ngatakenca man banta, maka ikataken i bas e, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna." Bereken maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Perukuren si ipelimbarui Dibata labo terjadi hanya satu hari saja. Ketika hari ini saja. Guna ipelimbarui Dibata itu harus terus-menerus. Reformasi spiritualitas artinya bergerak, bukan diam. Tapi harus terus dan menerus, harus ilakoken. Melakukan pembaharuan, mindo ipelimbarui bas Dibata. Memang labo hal si mudah. Pasti banyak tantangan. Karena kalau kita ukuri kegeluhenta, ketika kondisi nyaman saat ini kita jalani, tapi tidak seturut dengan kehendak Tuhan, maka sulit bagi kita untuk keluar darinya. Tapi ketika orang yang mau diperbaharui, maka tindakannya itu pasti bisa menjadi ketidaknyamanan bagi orang sekitarnya. Tapi abah ras si, kata Dibata ngingetken man banta, memang labo mudah. Tapi ketika kita minta kepada Tuhan, maka kita akan dimampukan untuk diperbaharui setiap saat. Ipelimbarui Dibata. Reformasi si pelopori Martin Luther juga labo hal si mudah. Dan dampak reformasi Martin Luther yang dilakukan itu sangat mempengaruhi kehidupan kekristenan sampai saat ini. E maka senina ras turang, arah ogenta wari enda pe isingetken Paulus ngingetken man banta bahwa kegeluhenta enda mekap sikerajangen Dibata. Hidup kita ini milik Allah. E maka kerina si lit i bas kita e sikerajangen Dibata. Selaku sikerajangen Dibata, maka kerina si lit i bas kita harus kita tujukan hanya untuk membangun pekerjaan kerajaan Allah di dunia ini. Gambaren rumah pertoton ipake Paulus man kalak si tek, guna ncidahken kegeluhen kalak si tek, e mekap arah kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Enda jadi kesaksin kegeluhenta. Oleh sebab itu, bukan suatu hal yang mudah untuk kita bisa hidup memperlihatkan kebenaran firman Tuhan. Tapi tetaplah harus kita jaga iman kita. Pindo gegeh man Tuhan. Dan dikatakan, ise si ncedai rumah pertoton e mekap kita, maka Dibata nge pagi si ngkernepkenca. E maka senina ras turang, arah kata Dibata wari enda, kondisi paksa enda, sada kesempaten guna kita banci mewujudken kai si ngena ate Tuhan, mereformasi ataupun memperbaharui iman kita, kedekatan kita kepada Tuhan. Pembaharuan hidup kita bukan ditentukan apa yang terjadi saat ini, tapi semua ditentukan bagaimana kita mau dekat kepada Tuhan, mau bagaimana kita nggit ipelimbarui Dibata arah kondisi si gundari. Maka senina ras turang, marilah labo sada alasen man banta arah kondisi gundari, maka kita siakap lanai nggit nandai Dibata lebih luar biasa lagi. Tapi kondisi saat ini, ketika gereja-gereja secara fisik masih harus tertutup untuk banyak orang, tapi itu tidak menghambat kita. Walaupun kita masih melakukannya secara aplikasi-aplikasi online, tapi dengan itu semua, itu tidak menghalangi untuk kita mengerti kehendak Tuhan dalam hidup kita. Ula jadi alasen kondisi si gundari erbahanca kita lanai nggit perpulungen-perpulungen, ndahi-ndahi perpulungen, dan kita tidak semangat di dalam pelayanan. Tapi dalam kondisi saat ini, banyak hal yang kita bisa lakukan dalam pelayanan-pelayanan, sehingga pembaharuan-pembaharuan iman kita, hidup kita, itu boleh berkenan kepada Tuhan. Marilah senina ras turang, siperbaharui dirinta arah kata Dibata, pindo gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup ncidahken kebenaran Tuhan, sebab kita enda kerina mekap rumah Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, katandu enggo ibegiken kami. Ajari kami Tuhan, guna kami tuhu-tuhu nggejapken uga keleng atendu nandangi kami, maka kami harus nggit guna ipelimbarui tep-tep wari. Terlebih bas kondisi gundari. Tuhu-tuhu igejapken kami Tuhan, kehadiren gereja enda, maka banci mereken pembaharuan-pembaharuan untuk lebih baik lagi. Walau pe kondisi COVID-19 sangat mempengaruhi kehidupan pelayanan kami, tapi enda labo sada halangen, labo sada alasen guna kami la nandai Tuhan lebih luar biasa lagi dalam firman-Mu setiap saat. Terpujilah gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ersembah man baNdu. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. E maka, mari radu ras siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Gundari seh paksana kita merespon Kata Dibata. I bas kita merespon Kata Dibata, maka siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Palas Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta arah Roma 12 ayat 1a, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta, mari sipuji Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden 181. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanNa nepu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu. Kengasupen si iberekenNdu man kami maka banci ka iulihken kami sada bagin pemere Tuhan arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu persembahen enda kerina Tuhan, gelah banci mendukung pelayanan-pelayanan tengah-tengah gereja GBKP, terkhusus tengah-tengah runggun kami enda. Tuhan, paksa enda ertoto kami ngataken bujur man baNdu, i bas kerina kegiatan-kegiatan gereja si banci erdalan. Igejapken kami enda kerina la terlepas i bas campur tangan Tuhan. E maka ajari kami, Tuhan, gelah kami pe tetap ngasup ras semangat guna ndahiken dahin pelayanan si jadi bagin kami sekalak-sekalak arah persekutuan-persekutuan kami. Ertoto pe kami paksa enda, Tuhan, kerna kerina senina turang kami si enggo iberekenNdu kengasupen, maka banci ulihkenna kerna pemere Tuhan alu arah pengataken bujur, bage pe arah bagin persepuluhenna kerina. Pasu-pasuNdu Tuhan, gelah arah kai si ibahanna enda tuhu-tuhu terpuji gelarNdu. Bage pe ertoto kami kerna kerina rencana kegiatan-kegiatan gerejaNdu sada minggu enda pe pasu-pasuNdu, gelah kerina banci erdalan bagi sura-sura Tuhan. Ertoto pe kami nandangi perpulungenNdu Tuhan, si paksa genduari sangana mungkin ijinkenNdu ngaloken sada sakit pinakit. Tuhan, mari pasu-pasuNdu kerina kekelengen-kekelengen kami, Tuhan. Walau pe lemah ia secara fisik, mindo kal kami la pernah lemah kerna kinitekenna man baNdu. Tuhanlah si mpepalemkenca, Tuhanlah menyempurnaken kesehatenna kerina. Bage pe ertoto kami nandangi kerina serayan-serayan Tuhan. Pendeta kami ras kerina keluarga pe pasu-pasundu arah pelayanenna. Pertua diaken kami bage pe kerina emeritus kami pasu-pasundu. Bage rikutken kerina pengurus kategorial Tuhan i tengah-tengah gereja enda. Ras panitia-panitia si lit. Pasu-pasundu kerina Tuhan, gelah kerina banci sada arih, sada perukuren guna ndahiken dahin Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu tetap kerna bangsa ras negara kami enda. Pasu-pasundu, gelah kerina pemerintahan kami pe tetap bijak i bas ngelakoken, mereken sada kebijakan-kebijakan, tindakan-ketindakan untuk memberi kebaiken kerna rakyat Indonesia. Gelah kerina perdalanen bangsa kami enda pe erdalan bagi si ngena ate Tuhan. Kerina pe tan-tan medis, perawat, dokter, enda pe tetap mindo kami man bandu gelah ia kerina pe ngasup ndahiken dahin arah kondisi genduari. Terkhusus kerina kekelengen-kekelengen kami si terpapar COVID-19 pe pasu-pasundu, gelah lampas ia kerina malem, maka arah kesehaten si berekenndu enda jadi kesaksin si mbelin kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna. Enda Tuhan pertoton kami, enda pemindon kami, pengataken bujur kami. Ampuni kami bas kerina kesalahan dosa kami, gelah kami tetap atan igelari anak-anak Tuhan, atan kami melayani Tuhan. Sab pertoton kami endesken kami ku bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis, mari sibengketi perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus, alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas petegui perpadanenta man Tuhan, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 323. Sura-sura daging lawan la tetap, jadilah tan-tanNdu tambah gegehku. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahan ras senang. Mari ertoto kita bagi pertoton si iajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ola kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari si tetap mpelimbarui geluhndu. Tuhan sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.